Manah titiang. Sakadi taru sané linggih. Waduh. Déwa Ratu Agung. Yan tuah nirgamayang titiang kawéntenan kakobetan manah sikian titiang. Tan péndah kadi taru ageng sané wénten liger ring telenging wana. Wah. Ngajap, ngajap, ujan. Risada kala ngapih-apih sapatedun blabar sasihin kacatur. Blabur kapan néko api. Kénkén rasa terak ngentak-entak nanang lara kepus para rasa ri sajeroning manah. I Taru Ageng ngajap bin pidan lakar ada blabur agung ri kalaning sasihin kapaté. Sakadi gulem ratu ayu. Kadi angané Ratu Sang Jegég yan winaluyayang waluya gulem sané mangaliku. Ledang Ratu ngritisi. Pidaging suécanin, suécanin Ratu. Tedunang gegelisan, tedunang sabeh kritisi. Kadi siki. Daru lada janten bingar. Yén tuah katulus suéca kadi angané Ratu majanten. Sadagingin jagat ipadang intik-intikan sarwa taru sami, sami sida ipun pacang lega. Wah. Yaning I Ratu mapikayun Yan kawantah gumanti kadi Ratu, Ledang, ledang pacang mapasuéca. Wah. Masesanjan ring segara, jodi tengah. Asapunapi, asapunapi menawa pakarsan Palungguh Ratu, arsa pacang malelancangan malina cita, rauh ring telenging segara. Titiang nyadya. Kapucaking Gunung Tui. Menawa arsa pacang ngranjing, irika ring muncuk gunungné, titiang ngiring, Ratu. Bali nyadya. Mangiringan. Yén mula sangkaning arsa ledang I Déwa to, temuda di kapan beli ten sida pacang naging ngiring napi kayun I Déwané.